Hello, lamso hai norokna ani katal video o. Iga tinin video ke norok nugi manchi nai sing tabu khe kaisa jago berengan thangi tongo ready ngi sing ongkot paika boka ani logini iko phone bai kok sai tongo ayang tai dolong no odam kale singi tongo ta. Inke fai tabu khe sing je jaga thangna hani ongkot laimini a jaga ni bagi rona ra laikha ga joton gari o kaka tak khungsa gari tongo a jaga yang kok sai tonglayo gangke ang norokno o jaga kok samani khnani male tak hingke sinal gan tamjani bagi copyright phaini si bagi tabo khe CNG ro gas rok danani hini singba thak laijak o jaga o moharani hinjak abo khe ke moharani rok lai phainai ko tabo yango eriang roni bosti o sing sokpaika nahadi busuk ke naithotok view wow o view rok no khangke gari o katutui belai no khatong thoko tangi hingangke Chining rogo angke mohai ro asukri ngangke yang nog rok busuk ke kuchu khasai ke naithotok ke tangjak haino nobar bo thanda phai tongo nog bongni garing omhai garing rok angke busuk se naithok na hala ambo haman baksa biya bongni obo kuchu khasai ke naithotok ke waisano phududu ngui tongo obo mizoram rok nungmani hai obo haino ngui tongkha belai tongthoka angke phadi angke tabo haino truk mohai ke no bio rok nainei sing thanglai grana ta Naitongni norok paya sa skip khayawe ani bite belai khe nobar sip khabo sarang suka engga tabuk ngangke finally phai shok paika sing obo ngangke second montang hini sini jago o jaga o sing tabo ongkhori nei kisa sing je jaga o thara naimani aboni view nainai ko boibo khobangma no bathagi nei nailai tongo phadingke singba tabo ro bathagi nei srapsa view nailai gera Ada pura Dumboor tuh. Sampai bikin jatuh nusuk ke? Sampai lezat yang sini dah salia dah. Oh, nak Dumboor tuh ini boleh coba. 360. Pura kota mah tak tewat ini bang mana? Sungguh di kal sana kalai? Hah? Sinyak tuh tolak tuh kiri ke. Harus sana sungguh yang ngok. Naimen pore anu kamu na sidi kisah iko sung biu nai pai meni pore pai shokai jaka iko yang ko ani basoi yang na sidi bahai feel khai tong to tong thaka basoi Tong thok jak ekdom tong thoman bokok rungli ya iko yang ko nungla ko gulus bihi gulguti to tong thok jaka Uma belai kena tong thok suka pura buka se hai no. biu sung tabuk bor thara rai to ki sari ota sakor di lo masin tarik surprise sing tara yang tay khorok sa tongo musin munai no no to tong thok sa ri inda first time bob tong thok jaka Phone camera bay. Pak apa? Yang tipu phadi yang tisu kusung bela. Nah lah sih, yang tisu kusung ya dah. Poriskar tak kesini ya? Ain kamera bu professional, nggih. Yang awasnya no professional, yang orang bu suka kerja. Abon pore engke wai sebana asuk lama kolok ma lama rok na leli ya ni yang direct no yang Dumboor ganawai tuinuhur jong belek nai thotok phududu ke finally je jagao phaina hani phaimani o jagao no sok paika norok boto kisa lama rokon saima khala tai ani thumbnail tai title no gui bo saiman khana engge sung phai sok paika tabu kho jagao tabu tam sanai season ni baga asuk bo boro kri haino tongla ba aram hai ma tongo engke sung tabu thangi tongo o jaga sung tini tongoi thanai bela angke sung pula nok booking khainai abon pore kisa yang berai nai norok no phunuk nai
Hey, basa. Mana himan soleh lah, mana himan yo. Nara masih nunggu na. Nor phongkin thaji. Nara mangge hindi po. Nor himan soleh yo. Yar phone. Tabo ke sing nok rok booking khlai pai kha angke sing room to bath haglia room bath hagya kari mon sing room namani 7ta room na ka singoro jot total angke sing tabo yang kisa berai nai gena hane angkhor laikha slapsa berai nai gena hane nei nobar bai sip sip sing sopai ma bo sal thangka ba thanda hi na hari chrai rok berai tonglayo aing nai thoto ngui dong yang borok bo joto berai nai hane angkhori phebe kya sing joto na palke thalayo yang basi songo tam jan beg rok tilai nai nai lai tongkha yang masa bo video khlaigen paile ya mohai sal thanda rogo ngangke emne sing sok beni sal thanda ke sok pai kya yang rogo nog rok fra nai thoto ngui tongo boroga suk bang thaya ar emne kha ro booking mangno engge sing sal thanda ba kisa ongkhori ne no nobar sip sip ni wan suk lai hokata engge nai tongdi nog no funungai sing tabai bisingo thanani ni tongo ta naigrana thangai tau yang ngang basi shona photo bui tongo ba no prangsa yang photo mar ke bui tong angka bono video khai tong bo khai nai ri photo ro phonok tari sai miya o jaga ba no no singkok sale mer khnari male tang hinge gan tam jagla angka coffee writing ai phaini sini hinga nai di bo sai miya an pro ta ka sai ma khana di do bin expedition photo bujana bagai ne post rei tam trai khini yale ang bono video sin sai ri pam pare khari thang pai ke bo Suno tahun nong ni aku maruan pusik. Hey. Bereleng hor bongi thangka angke phaimeni waleng suka gari kalai meni angka angke tini ni video to asuk lok lakha asuk nong sinai hani hai khana sungma lai phinai tabu sanje jara tui piplak ma bahanyo pra khana tong pungi tong pra gan bai masangsa angka angke video asuk nong sinai hani hai norok bai ta kaisa blog to hai tongo aro malai lai sinai